Seläm. İisus Hristozun duuması o büük bir yortu. Biz, hristiannar, gagauzlar hem başka türklär, hem başka halklar, bu yıl sezonu bu büük yortuyu tutêrlar. Şindi bunnar bizä getirerlär aklımıza, ani 2024 yıl geeri bu dünneyä geldi İisus Hristos, Allahın Oolu. Allah insan gibi oldu. Da neredä O duudu? O duumadı büük sarayda, O duumadı büük bir gözäl evdä, O duumadı hastanedä, bolniţada. Ama O duudu neredä? Damda, neredä hayvannar, nereyi herbir insan var nicä gelsin, fukaarä dä, zengin dä. O duumadı padişahın evindä, ama duudu ölä erdä, nereyi sän hem bän, fukaarä dä, zengin dä, giräbilir. Açan İisus Hristos duudu, dünnedä bu işi bilärdi sade Mariya hem İosif. Ama Allah brakmadı bu işi ölä. Hep o gecä çobannar o kasabanın yanında, Vifleemin yanında koyunnarı beklärdilär. Da melek, bir angel peydalandı da söledi onnara Allah için. Söledi, ani Hristos duudu, dünnä kurtarıcısı. Bundan sora o çobannar gelip dä buldular İisusu da baş iilttilär Ona. Diz çöktülär. Bundan sora taa bir şey oldu. Göktä bir büük yıldız peydalandı. Ama diil sade çobannar, bilmeyän insannar geldilär bu erä, ama bilim insannarı da, kim aaraştırardı gecä gökü, yıldızları, okuyardı çok kiyat, onnar da gelip baş iilttilär İisus Hristosa, zerä gördülär bir açık hem büük yıldız göktä. Şindi bakın, Allah bekleer bizi. İisus o Allah, Allahın Oolu. O geldi bu dünneyä kurtarmaa deyni bizi. Bunu söleer Bibliya, Evangeliya. Türkçä ona deerlär İncil, biz gagauzça söleeriz Evangeliya. Bu benim bakışım diil. Bu Allahın lafı. Bu küçük uşaan duuması pay etti bütün dünneyi iki paya: inancı insannara hem inanmayan insannara, hristiannara hem diil hristiannara. Bu küçük uşak duudu. Da O ölüp kruçta da üçüncü günü dirildi. Da O diri. O yaşêêr bizim için. Allah sevgidir.